сарсыарданан кэлэн иһэр аҕам саастаах дьоннор бырааһынньыкпытынан эҕэрдэбин тириэрдэбин. Уонна оттон чөл турук ханнык баҕар һааска иһин биир наада диэммин бүгүн сарсыарда аайы сөбүлээн туттар эрчиллиилэрбин көрдөрүөхпүн баҕарабын. Биһиги саастаах дьон оттон үксүтүн олоробут, кинигэ ааҕабыт, иистэнэбит, киинэ көрөбүт. Ону бу санныбыт үксүтүн наһаа сылайар. Ол иһин ити остеохондроска туһалаах диэн сарсыарда аайы оҥорор эрчиллиилэрим. Бастаан төбөбүтүн манныктан хотобут, тириэрдэ сатыыбыт. Биир, икки, инньэ уонна оҥоробун. Онтон кэннибэр иллэбин. Маннык эмиэ уонна оҥоробун. Онтон кулгаахпын санныбар тириэрдэ сатыыбын маннык күүскэ. Испэр уонтан бииргэ дылы ааҕабын. 19, аҕыс, сэттэ, алта, биэс, түөрт, үс, икки, биир. Онтон биир өттүгэр оҥоробун инник курдук. Онтон Биллэн туран, бу илиилэрбэр киирэбин, маннык эмиэ уонна эргитэбин, тоҥолохторбун эргитэбин уонна утарыта бурдук, онтон маннык гынабын, эмиэ уонна оҥоробун. Уонна хаамай сөбүлүүр эрчиллиим бу, маннык утарыта ыытабын. Маны оҥорорго оттон арыый да ыарахан буолар, ол иһин бастаан түөртээн саҕалаабытым билигин Төһөнү баҕар оҥоруохпун сөп. Онтон биллэн туран дьэ бу киирдим. Үөһэ көтөхтүм. Түөрт маннык эмиэ уонна оҥоробун. Онтон үөһэ көтөҕөбүн санныбын, кэннибэр үллэбин, иннибэр аҕалан курутабын. Бурдук эмиэ уонна оҥордум. Онтон эргитэбин биир, икки, үс, түөрт, онтон эмиэ эргиттэн биир, икки, үс, түөрт. Уонна хаамай сөбүлээн оҥорор эрчиллиим бу маннык. Кэннибэр үллэбин бу, төһө кыайарбынан үөһэ таһаара сатыыбын. Түһэрэбин. Онтон илиибин бурдук кириэстии тутабын. Уонна маннык гынаммын ууннарабын. Ыччыммын, иҥиирбин, Бурдук эмиэ уоҥҥа дылы ааҕабын, эргитэбин. Биир өттүгэр туттум боһомуоктаатым, онно бүгүн. Эмиэ уоҥҥа дылы турабын. Сөп, махтал, доруобай буолуҥ, эт аҥаһыйдыҥ, кэлэн иһэр бырааһынньыгы.